Perkenalkan, nama saya Yuni Ernawati. Saya dari jurusan Asisten Keperawatan kelas 12 Askep 2 SMK 17 Temanggung. Apakah benar nama Ibu Erna? Ya, benar. Perkenalkan, Ibu, saya perawat Yuni yang berjaga pada pagi ini. Saat ini saya akan melakukan teknik nafas dalam dan batu efektif. Apakah Ibu sudah siap? Sudah siap. Tarik nafas 1 2 3 4 5, hembuskan. Tarik nafas 1 2 3 4, hembuskan. Tarik nafas 1 2 3 4, hembuskan. Tarik nafas 1 2 3 4, hembuskan. Selamat dulu. Ini setelah dilakukan tindakan batu efektif, apakah perasaan Ibu menjadi lebih baik? Ya, baik. Oh iya, karena pemeriksaan sudah selesai, saya tinggal untuk ke ruang perawat dulu ya Bu. Nanti kalau Ibu mau butuh sama saya, tinggal pencet bar di atas. Ya.